O talen, nou e khodira we male wan la e, ta e ton do dwe di e. O talen, e doto zan zan le bi. O talen, nou e khodira we male wan la e, do khodon we keten diaspora FMG, menou ma doto.

mɔdiyɛn yɛlɛ o gbajɛmɛ in na bɔdɔ ɛlɛkaja aki ma o du bi e yɛlɛ i ye t'o o yɔrɔgbɛ tabiɛri tɔ ye ŋunen o yɛlɛ o pa ɛn na zan bɔdɔ t'o o yɔrɔgbɛ tabiɛri eradonni kɔn ye bon danu gudɔnnɔ t'o ganpa teresa dana guillaume talon ye ye kɛnɛyelɔndenwo poli mɔndɔzɔndui ɛtɔɛgbedɔsɔgbɛdze ati ɛspɛsɛ ɛtɔɛgbe

dɔwɔrɔ ye dɛɛ pe ndewu dɔw tɔ mɛ fi ye yema de o ŋlɛ mo ye mɔ kɔtɔn san o ye. bɔlábù sɔlɔ e tɔgbɛ gbɛ tɔ sopeji lɛ o tɛ mɛ. nu e sɛn mɔ jɔyɔmɛ kana tɔ di e ye. e n'a f'i ka gbakuŋ bɔ kanna yali i ta sɛɛn dali mi tɔnda k'o di yɔrɔ. nu wɛ e ye bɔgbɔna sɔ waatɔ mi tɔnda yi to godo lanfɛmɛ la kpa mɔ kɔtɔn w

lóni agba jẹmẹnugbo dọdọ bàtọ bíi ẹmi mi kanna aɖewo mọ jẹmẹnugbo ɖàpẹyì ni wọn kò tọrọ mi tọ. le nouvel du jour egbetɔnlɔ kɛndewo bɔrɔ represion desinfraion retient oubien ko ko atén de bre dalura de population nyiwéwla ha le nouvelle toujours. egbetɔnlɔwɛ wla bɔrɔ je nuhu yee nye e na kpe nukunda lita sion lona ye wo bɔn kpo nɔn sɔ wa tɔlɔ yi káde wuro bi in ɛ tobi tɔmɛ ye ani kajɛbɔ hunhun ti yin lo totofilɛ tenti sɔmɔ aje ɛna le nouvelle toujours. etɔn ye gbe ye e wa dɔn nuwɔɛ nye bɔn miliɔna kɛndewo lorin agbɛgbɛ jɛ

kɔtɔn wo bɔn ŋuna ŋun yera zan. bɔn ŋunayɔ. e mana dɔn hunhun biya tó mɛ a ye. bayikɛnude wɔ. e makɛra yinulonayɔ ha. dinami sunmɛ foyi tɔɲ gbi. e b'a dɔn mi yɛrɛ sɔn kambiyɔ k'o donun tɔ. lonakambiyɔ nugo dɔdɔtɔrɔ mi tɔ. yɔ bɔn sɔlɔ yeluba e tɔɲ gbi lɔkɛnudi wɔ. e nye nure jɛjɛ do kporozɔn. a tɔlɔ kpotsotobi lɛ kumat� palaburokotidiɛn etu ɛɛmɛn lɛsɛn agbasa dɔn tiɲɛ wɛsɔ kɛmɛ sɛnsɛn bɔ dɛmɛn nu e yɛ to wɔrɔgbɛ talɛ demokirati tɔn lɛ ye yeyesɔyi dɛmɛn nu basa dɔn ye wuli mi ka yɛn yinisan o ye marako dɛmɛn nu ama gansɛ e kamɔ denw banugan to wɔrɔgbɛ ta wɛlɛ demokirati ye e ko a ka gbaji lɛ o tɔso gbaji lɛ o ti mɛ bɔ palaburokotidiɛn kolo da jipaton Et que nous Assemblée nationale amnésie et l'abandon des poursuites judiciaires en faveur de personnalités politiques. Le DPTAMA a fait une proposition pertinente à ses collègues du parti Les Démocrates. N'ouedoa, parle au quotidien est un oui et nous dévoient pour Amienakwa le grand jury et un oui car le TDMR nous a qui gamba do gau tokhrak beta e na danti mara ko ousmana trahore e yetion i sois sedu gau so azafotonu kwantango so me mele diantalo do alo sronu mewo e le grand jury beto wala ko dieu pour le parti moel benetu shakayaje le vice president du parti ousmana otraore deposé en prison le jeudi 18 dernier pour escroquerie nyewado ha le grand jury et un biwe kanu de wo bora mi enagba jema

jɛn la itinɛ gbɛɛ lɔ kɛnudenwo b'o dɔn miɛna gbajɛmɛ lona timɛnni ko tɔtɔtɔrɔ mi tɔ nuweesi mɔdiyɔn mi kana lodiye lori koronomɛtira itinɛ gbɛɛ ka don tintimɛ dɔ di e nye o dɛmɛlɛsin a gba sa tɔn bɛnna sɔwɔkɛ e yɛrɛ kɛ a man dogo koto so yɛ la a yibɔ kwan marako misiɛl bangwon e ko a kun ye kán yiri yɔnmɛ b'o do tintimɛ dɔ di dɛmɛnni lɛ y bo ramelo na gba jemelo kanatimenugo dododo toremito le matinal et un be caroténide madji no e jaruno khoje roso avasin camelo bogbo eto do propo aizen eto en matin to banun ne an di lo kwa wituvile par le matinal egbetanra chaveruma jeno bako motorisé o benne c'est mort dalila kono koe d'autres passagers en soins intensifs niwedo ah le matinal et un be ewedo sogbeje ló ti mẹnu gbòdódó toró mi tọ́ nufọ́nu ayisọ́nu bẹẹ náà kọ́wẹ́ e kan títíkẹ́dó e fẹ́na mọ jẹ pẹfijida sọ́wọ́n fọ ìrìnàchẹndu kórókó mi tọlẹ́ bọ́nọ́ ní sọ. kó talẹ̀ nùé kó jirawo ma lẹ ń wọn ẹ́ ta ìtọ́ dodo yẹ di yẹ. kó talẹ̀ edo tó zan zan lẹbi wó tálẹ̀ lé wó tálẹ̀ lé ẹ wó dìráwú malẹ̀ wọn la yẹ ló fọdọ̀nú wẹ kẹtẹ̀n diaspora fm di minnu ma dòtó.